Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka importánsia husi komemorasaun loron Idul Adha ba promove fraternidade umana iha Timor-Leste. Ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Vise-Prezidente Konsellu Nasionál Islámika Timor-Leste, Haji Abdullah Inácio António Soares. Loron di'ak no benvindu ba Ita-Boot. Obrigadu, loron di'ak. Di'ak lae? Graças a Deus. Maluk sira, aban komunidade musulmanu iha Timor-Leste, inklui mundu tomak, sei komemora loron Idul Adha, baibain ho lian Indonézia karik Hari Raya Kurban. Iha ne'ebé komunidade musulmanu sira sei selebra loron ne'e hodi oho animál, hodi halo mós asaun solidariedade sira, no mós sira seluk tan. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian ita sei esplora ba oras ida nia laran, esplora kona-ba preparasaun ba aban nian no atividade ba aban nian sei la'o oinsá. Tanba ne'e, Señór Haji, mais ou menus preparasaun ba komemorasaun loron Idul Adha ba tinan 2026 ba aban ne'e la'o oinsá to'o oras ne'e daudaun? Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Felizmente, agradese konvida ba ami-nia selebrasaun loron boot, loron sakrifísiu, Idul Kurban, Idul Adha. Também, agora daudaun ami mós servisu hamutuk ho Fundasaun Anur, ami kria ekipa ne'ebé ke toma konta haree husi parte ami-nia preparasaun, sira kria preparasaun ne'ebé ke ho maksimal tebes, horikalan ha'u tesik ba iha ne'ebá, ha'u haree mós husi parte ita-nia ekipa sira, katak buat hotu-hotu la'o ho di'ak, animál ne'ebé ke ita sakrifika ba iha loron aban nian ne'e, foin maka to'o iha 17. Inklui ohin horikalan rona katak husi parte aeroportu mós fó kontribui karau rua, ne'ebé ke hamutuk 17 agora daudaun iha ita-nia fatin. Ou informasaun ka relatóriu ne'ebé ke hato'o husi ekipa sira hala'o agora daudaun. Atividade importante saida maka sei hala'o iha aban, karik antes halo serimónia oho animál, karik sei halo mós reza ruma ka atividade asaun sosiál sira seluk? Sin. Depois de to'o iha loron aban, ami sei halo orasaun solat Id ba iha Idul Adha. Depois de ne'e ami halo fó husi uma ba uma, ami halo fó asaun karidade, ya. Karidade, ou ba iha sira-nia komunidade sira ne'ebé ke la iha posibilidade mai iha momentu ita halo orasaun. Ita sei bá vizita sira husi uma ba uma. I depois, loraik hanesan ne'e, ami sei halo kontribuisaun na'an ba iha ita-nia komunidade sira. Ba tema ba tinan ida-ne'e mós importante tebes. Tema maka paradigma tauhid dalam memahami ujian dan takdir dalam perspektif Islam. Tanba saida maka komunidade musulmanu iha tinan ida-ne'e hili tema ba komemorasaun loron Idul Adha nian? Sin, ida-ne'e hanesan konseitu ida ne'ebé ke koñesimentu orijinál ita-nian, hanesan kultura ona, katak ita hotu-hotu presiza liuhusi loron boot Idul Adha, ita nafatin haforsa liután ita-nia fé no ita-nia adora ba ita-nia Na'i Maromak Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuir ita-nia lisaun, tuir ita-nia kultura orijinál ninian. Ida-ne'e maka sai hanesan tema loron aban nian. Katak ita hotu-hotu obrigatoriamente tenke adora ba Na'i Maromak hanesan Maromak hanesan kriadór ba ita, planeta no mundu. Ne'ebé ke obrigasaun ba ita atu hodi adora no harohan ba Na'i Maromak. No mós takdir ne'e hanesan destinu de Deus. Buat hotu-hotu ita la iha forsa, la iha kbiit. Wainhira Na'i Maromak nia destinu to'o, ita hotu-hotu prontu para atu hala'o tuir destinu ne'ebé ke husi Na'i Maromak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tema ne'ebé ita-boot sira hili tinan ida-ne'e ho tinan sira liubá ne'e hanesan de'it ka tema ne'e iha diferente bazeia ba mudansa ka situasaun ne'ebé akontese mós iha ita-nia rain liga ho ita-nia fé ne'e? Sin, iha ne'e kada tema ne'ebé ke kada tinan ita hala'o ne'e, hanesan ita hamosu tópiku ida, ou tema ida ne'ebé ke sinkroniza ho ita-nia lisaun báziku ba islámika, ne'ebé ke la sees husi ita-nia lei orgániku Al-Quran no Al-Hadis, ne'ebé para atu hanorin ita-nia komunidade sira, fó hanoin nafatin, korajen nafatin ita-nia komunidade sira, para banati tuir dixiplina no banati tuir ita-nia kultura, ita-nia nu'udar hanesan sarani musulmanu. Tema ne'e tema globál, komunidade musulmanu iha Timor-Leste foti tema globál. Tema globál liga tanba komunidade musulmanu ne'e iha nia ierarkia mós. Sin. Karik tema ne'ebé iha foti ba Timor-Leste nian ba liuliu ba komunidade musulmanu ne'ebé sei selebra aban ne'e foti iha Timor-Leste ka ou foti tema globál? Sin, ne'e husi Timor-Leste. Espesifikamente husi ita Timor-Leste ne'ebé ke ita deside, desizaun koletivamente husi estrutura organizasaun, ou ita-nia Konsellu Superiór sira ne'ebé ke foti desizaun, sira maka termina tópiku ou tema ida-ne'e. Ida-ne'e katak hanesan ohin nafatin ha'u hatete katak ida-ne'e hanesan espalla informasaun ne'ebé ke edukativu ba ita-nia komunidade sira para atu haklaken didi'ak, no mós rekoñese nafatin sasán ne'ebé ke sagradu, sagradu, sasán ne'ebé ke profanu, profanu. Sin. Relasaun ho tema ne'ebé ohin ita ko'alia ne'e importánsia husi komemorasaun ba ohin ne'e mak promove fraternidade. Liga ho komemorasaun loron Idul Adha ba promove fraternidade umana iha Timor-Leste ne'e la'o oinsá mais ou menus? La'ós fraternidade umana ne'e ne'ebé liga ho komemorasaun Idul Adha ne'e la'ós dehan komunidade musulmanu ho musulmanu de'it, maibé karik iha ita-boot sira-nia nasaun ne'e karik sei halo habelar mós fraternidade umana ho relijiaun sira seluk hanesan daudaun ne'e iha ita-nia rain. Sin. Ami-nia relijiaun hanorin ita hotu katak iha presiza para ita atu kria no haburas fraternidade umana tuir doutrina husi livru sagradu Al-Quran. Hablum minallah dan hablum minanas. Katak presiza halo relasaun, la'ós dehan katak ita halo relasaun direta di'ak ho Na'i Maromak, maibé presiza halo relasaun di'ak ho entre ita ema ho ema. Ida-ne'e maka tópiku importante prinsipál tebes ba iha nu'udar hanesan ita komunidade musulmanu ne'ebé ke moris hamutuk iha Timor-Leste, ita presiza moris hamutuk, servisu hamutuk, la'o hamutuk ho ita-nia maluk sira. Banati tuir nafatin ita-nia beiala sira hanorin ita katak, será ke ita diferente husi parte kultura, relijiaun ninian, maibé ita-nia kultura orijinál iha rasik. Nu'udar hanesan fetsa umane, umane sira-ne'e ita banati ita tuir nafatin, ita halo kombinasaun entre kultura relijiaun no kultura orijinál Timor-Leste. Ita la fora husi ne'e, katak sai nu'udar hanesan relijiaun musulmanu, relijiaun musulmanu ne'ebé ke Timor-Leste. Iha mós nia presiza tane aas, konsidera no respeitu ba iha kultura orijinál Timor-Leste ninian. Ba tinan ida-ne'e ko'alia kona-ba fraternidade umana. Depois importánsia loron Idul Adha ne'e maka hametin fé ba Maromak liuhusi jejún ka reza. Karik antes ne'e hala'o jejún ka asaun karidade ruma ona ba ita-nia maluk komunidade musulmanu sira ne'ebé daudaun ne'e eziste iha ita-nia nasaun, espesialmente iha kapitál Dili. Sin. Iha liuhusi loron boot ami-nian, iha loron boot ami-nian iha parte rua, Idul Fitri no Idul Adha. Ne'e sempre ligadu ho karidade, ho solidariedade ba iha komunidade sira. Ne'e sempre tinan-tinan ne'e sai ona kultura ona ba ita katak presiza atu halo kompleta liután ita-nia loron boot, tantu Idul Fitri no mós loron sakrifísiu ninia rasik, Iha mós konkorre mós iha parte asaun karidade ba ita-nia komunidade sira ne'ebé ke merese atu simu materiál ou asaun karidade husi lideransa nasionál musulmanu Timor-Leste. Aban ne'e fahe de'it na'in ka ou fahe mós hanesan fó asaun sosiál ba sira ne'ebé ita-boot sira identifika hanesan kbiit laek ne'e ba komunidade musulmanu de'it ou komunidade sira be la'ós musulmanu maibé ita-boot sira identifika hanesan merese duni atu hetan apoiu? Liuliu iha pertense de'it iha Kampung Alor ka ou fora mós husi Kampung Alor, hela karik iha mós Dili laran? Ida husi parte, ita haree husi parte esternál nian, depende teknikamente iha ekipa ne'ebé ke sira kria. Mai tuir obrigasaun ne'ebé ke Islam nia hanorin mai ita, katak ida-ne'e ne'e merese atu simu na'an ou hewan kurban ne'e maka sarani musulmanu sira. Sarani musulmanu sira. Mas mós liga husi parte doutrina seluk katak ita mós presiza toma atensaun ba iha ita-nia viziñu sira, katak iha parte relijiaun Islam nia hanorin ami katak viziñu horon ne'e iis, ita la fó mós ita pekadu. Ya, ne'e ita pekadu. Ne'ebé fila fali ba téknika, iha ekipa sira ne'ebé ke forma sira-nia téknika iha aban nian. Aban apoiu. Ya, atu lista naran ne'ebé atu sai benefisiárius ba. Sin, ya, dala barak iha tinan-tinan sira uza billete, uza billete, depois de halo orasaun, sira kontribui ona, fahe ona ba komunidade sira, jamaah sira. Depois de halo orasaun tempu tuirmai, maka foin orasaun hotu ita halo kontribuisaun hewan kurban ba ita-nia komunidade sira. Ne'e ba bainhira sira bá reza ne'e maka ekipa ne'e distribui billete ne'e ba. Sin, billete. Ya, sin. Tanba iha parte ita-nia loron boot sakrifísiu ne'e ne'e hanorin valór sakrifísiu ninian. Estuda no aprende oinsá para ita bele pasiénsia, ya, oinsá para ita bele atu sakrifisa ita-nia ba ema seluk nia ba ema seluk, ya, tantu orasaun, tantu fízika, i no mós tantu materiál. Ida-ne'e ita presiza halo karidade, solidariedade ba maluk sira. Ya, tanba ita nu'udar hanesan ita ema moris, sempre simpatia ba malu, solidariedade ba malu, no fó tulun ba malu. Tuir istória katak komemorasaun loron Idul Adha ne'e, ka Hari Raya Kurban ne'e, mai husi hanorin ida ne'ebé uluk hanesan Abraão hanorin, Abraão bainhira atu oferese nia oan. Sakrifika nia oan mane profeta Ismail alaihissalam. Ba. Sin, ne'e istória desde inísiu husi ne'e, katak orden husi Na'i Maromak, katak hanesan teste ida ba profeta Ibrahim, katak se ó adora no ó fiar ha'u loloos, ne'e liuhusi wahyu ó-nia mehi, katak prontu, ó para atu sakrifika ó-nia oan mane ó Ismail alaihissalam. Depois de ne'e, nia mós prontu, simu orden husi Na'i Maromak, depois de anju Jibril hodi mai fó fali orden katak presiza troka fali nia oan mane Ismail ba domba ou animál. Até agora ita halo tuir nafatin kada tinan-tinan. Ko'alia kona-ba oho animál, hanesan ohin vise-prezidente dehan, to'o oras ne'e iha ona kontribuisaun ka karau 17. Karau 17 ne'e, ne'e prepara husi fundasaun rasik, Fundasaun Al-Noor. Ka ou balun hanesan ohin kontribui husi sira aeroportu. Aleinde ida-ne'e karik mós apoiu mós husi ita-nia lideransa nasaun nian ka sira emprezáriu balun ne'ebé hakarak oferese bainhira komemora loron Idul Adha ne'e. Sin. Tuir lisan ne'e ita hatene, hanesan esperiénsia tinan uluk, katak ita mós hetan apoiu husi órgaun soberanu sira, no mós líder polítika balun ne'ebé ke fó apoiu, i no mós kompañia ou emprezária internasionál sira hanesan Telkomcel, Pertamina, i no mós fó apoiu, talvez ke balun distribui direta ba iha munisipál, balun lori direta ba iha komunidade sira iha Lospalos, Viqueque, i balun entrega ba iha nasionál, hodi nune'e nasionál bele halo kontribuisaun to'o iha munisípiu sira. Mais ou menus tuir dadus ne'ebé karik vise-prezidente hetan ona, husi parte Estadu nian, liuhusi ministériu ka instituisaun Estadu sira ne'ebé daudaun ne'e oferese ona buat ruma ba fundasaun atu nune'e bele aban komunidade islámiku sira, islámiku bele komemora loron Idul Adha liuhusi atividade oho animál. Sin, tuir, ha'u seidauk bisa hetan lista ne'ebé ke loloos iha ha'u-nia meza, maibé tuir tinan kotuk ita mós hetan apoiu husi Vise-Primeiru-Ministru Mário Assanami, ita mós hetan apoiu husi eis-prezidente Exelénsia Mari Alkatiri, ya, i no mós ho sira seluk-seluk ne'ebé ke fó apoiu ita kada tinan-tinan. Espera katak iha tinan ida-ne'e mós na'i-ulun sira la taka matan ba ita-nia loron boot aban nian. Loron ida-ne'e ita-boot sira konsidera importante tebes ba loron aban nian. Karik daudaun ne'e ita-boot sira distribui ona mós konvite balu ba ita-nia na'i-ulun sira, mezmu la'ós relijiaun Islam, musulmanu, maibé karik konvite ba ne'e hanesan atu hametin fraternidade umana hodi kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun nian, atu partisipa mós reza aban nian iha Mesjid An-Nur. Ya, sin. Ya, sobre ida-ne'e ne'e, iha momentu ita tuur hamutuk ha'u rekomenda ona ba ekipa sira toma konta mós ba parte iha konvite ne'e ne'e, liuliu ba ita-nia órgaun soberanu sira, i no mós sosiedade sivíl, i no mós relijiozu seluk-seluk, lideransa relijiaun seluk-seluk ne'ebé ke eziste iha Timor. Tanba durante ne'e ita servisu la'o hamutuk iha asosiasaun turizmu relijiozu ninian. Ne'e, ba tinan ida-ne'e seidauk hatene sé-sé maka aban atu. Seidauk, tanba ha'u mós seidauk konsege to'o ha'u-nia fatin, tanba ha'u iha atividade iha li'ur hela. Aban reza tuku 7 sira-ne'e hotu. Sin. Tuku 7. Ba reza, ba komemorasaun loron Idul Adha ba aban nian ne'e. Aleinde iha nivel nasionál, nivel munisípiu hanesan karik iha Baucau, Lautém, Viqueque, no munisípiu seluk la'o oinsá, karik konsentra hotu iha Dili, ou ida-idak iha nia munisípiu, no atividade hanesan oho animál mós ida-idak responsabiliza ninian. Sin. Ya, kada munisípiu sira hala'o iha sira-nia munisípiu, iha munisípiu durante ita-nia tempu ita mós estabelese ona ramu Konestil iha seis munisípiu. Iha mós sira-nia, iha estrutura, iha mós sira-nia imam ou ustaz kada munisípiu, sira tinan-tinan hala'o hanesan nasionál hala'o, tuir ita-nia mekanizmu ou doutrina Islam ninian, tantu Idul Fitri i no mós Idul Adha. Tema ne'e hanesan de'it? Ya, tema hanesan de'it husi nasionál. Sin. Aban iha munisípiu sira ko selebra hanesan? Hanesan, sin, oras hanesan. Apoiu husi nasionál ruma ba iha sira munisípiu ne'e karik? Ha'u seidauk hetan lista, seidauk hetan, ya, dokumentus balu. Iha prátika loroloron liga ho fraternidade umana, saida mak komunidade musulmanu halo hodi promove kestaun ne'e? Liuhusi asaun konkretu ne'ebé baibain halo maka ajuda malu, respeita malu. Ba karik bele fó uitoan kona-ba kestaun ne'e. Ya, iha parte ita hala'o hanesan iha nafatin, ha'u nafatin habelar ba ha'u-nia komunidade sira katak sai sarani musulmanu ne'ebé ke sarani musulmanu ke Timor-Leste. Ita iha ita-nia abut rasik, ita iha ita-nia hun rasik, ne'ebé sai Timor ne'ebé ke Timor puru iha ita-nia rain rasik. Ita labele adapta husi seluk-seluk. Iha ne'e mós Islam hanorin ita katak relijiaun Islam bele nakloke ba ema hotu-hotu, moris hamutuk ho ema hotu. Ida-ne'e maka prinsipál husi doutrina Islam ninian. Sin. Mensajen importante ne'ebé aban sei husik hela ba ita-nia komunidade musulmanu sira ba selebrasaun aban ne'e maka liga ho ita-nia dezenvolvimentu ba oin ne'e karik saida maka liuliu komunidade musulmanu atu halo hamutuk ho komunidade liuliu relijiaun sira seluk nune'e bele kontribui ba buat ida karik fraternidade umana, no mós bele kontribui ba estabilidade, no mós hodi aselera prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia rai ne'e. Ya, di'ak, ha'u-nia mensajen ba, ya, biban loron boot Idul Adha aban ninian, ha'u apela ba ha'u-nia komunidade, liuliu sujere liu ba ha'u-nia juventude sira. Nafatin dezenvolve edukasaun, dezenvolve ita-nia mentalidade, ya, ita-nia abilidade, hodi nune'e ita bele partisipa iha dezenvolvimentu nasionál, ita mós bele kontribui ba ita-nia estadu no nasaun rai doben Timor-Leste, sai Islam ne'ebé ke Islam di'ak ba ema hotu. Señór Vise-Prezidente, atu implementa prátika fraternidade umana maka daudaun ne'e iha Fundasaun ANUR kria mós eskola sekundária no eskola primária. Primária ba iha ANUR. La'ós de'it estudante husi ba relijiaun ka husi komunidade musulmanu maka eskola iha ne'ebá. Maibé iha mós relijiaun seluk. Oinsá maka atu promove toleránsia entre estudante sira ho relijiaun musulmanu ho relijiaun sira seluk ne'e rasik iha prátika loroloron iha eskola? Ya. Ya, husi parte ami musulmanu, refere liu ba iha Fundasaun ANUR, ita kria ona, ou dezenvolve fraternidade umana liuhusi área edukasaun. Ne'ebé ke ita harii ona ita-nia eskola, i eskola ita-nia alunus ne'ebá maioria ke relijiaun katólika. I no mós protestante, ita dixiplina no respeitu tan ne'e aas toleránsia nafatin, ita tolera nafatin ita-nia alunu sira, wainhira iha momentu ou iha loron sira halo orasaun, hanesan sarani protestante sira, sira halo orasaun iha loron sábadu, ita fó liberdade ba sira para bele tuir halo orasaun iha loron sábadu. Depois loron tuirmai sira bele, ita fó tempu husi profesór da matéria para atu oferese fali matéria ba ita-nia alunu sira. Matéria sira ne'ebé hanorin iha ne'ebá ne'e, ya, wainhira relijiaun katólika tama, komunidade musulmanu bele partisipa ka ou sai tiha ka? No mós nune'e mós hanesan relijiaun katólika, ya, wainhira profesór tama ho relijiaun ne'e karik sira husi parte musulmanu bele deskansa ka oinsá? Sin. Iha ita-nia kurikulum, ya, husi parte Ministériu Edukasaun halo mudansa iha ita-nia kurikulum. Agora daudaun ne'e, livru relijiaun hamutuk ona ho sidadania ou ida ho naran fraternidade umana. Umana. Matéria fraternidade. Ho kurikulum ida foun ne'e bele ba ita-nia estudante hotu-hotu. Ya, ne'e ke mensiona iha livru ou matadalan kurikulum husi Ministériu Edukasaun ne'e, la'ós matéria espesífiku ba iha fraternidade umana, liuhusi balun husi matéria doutrina ou lisaun husi relijiaun ninian. Ya, i no mós ba iha edukasaun sívika ninian, ne'ebé ke hamutuk iha kurikulum foun ho naran fraternidade umana. Entaun daudaun ne'e buat ida prátika fraternidade umana, toleránsia eskola ANUR la'o di'ak. La'o di'ak, la'o di'ak, la'o kapás furak tebes. Espera katak prátika ne'e sei la'o kobre liu iha área sira hotu ne'ebé daudaun ne'e la'o hela hodi kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun ne'e. Ya. Durante ita mós la'ós ita haluha husi estudante sira, ita mós sai hanesan ita koopera ho ita-nia estadu governu. Kualkér eventu ita prontu para atu partisipa, marka prezensa iha momentu ou eventu ida-ne'e. Mensajen ikus liu, Señór Vise-Prezidente bele fó hela mensajen ikus liu ba komunidade musulmanu hotu-hotu ne'ebé aban sei komemora loron importante Idul Adha ka loron sakrifísiu. No mensajen ita-boot nian oinsá komunidade hotu-hotu bele iha responsabilidade atu garante nafatin pás, estabilidade, no servisu hamutuk ho komunidade husi relijiaun seluk-seluk ne'e bele fó kontribuisaun di'ak liután ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé oras ne'e la'o daudaun. Di'ak. Di'ak, liuhusi biban ida-ne'e, loron Idul Adha, ha'u hakarak fó ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia komunidade sira, minal aidin wal faizin. Ha'u hakarak hato'o katak ita hotu-hotu presiza istiqomah, dixiplina nafatin ba iha ita-nia doutrina, tuir Nai Maromak nia hanorin, Nai Maromak nia orasaun, ita presiza bá nafatin tuir nafatin, presiza ita aprezenta pratikamente iha ita-nia vida moris, nu'udar hanesan komunidade ou joven musulmanu ne'ebé ke di'ak iha rai doben Timor-Leste. Ne'e ha'u-nia mensajen. Obrigadu barak. Dala ida tan, obrigadu barak ba Vise-Prezidente Konsellu Nasionál Islámiku Timor-Leste, Señór Haji Abdullah Inácio António Soares. Obrigadu. Ne'ebé disponivel ona mai iha estúdiu Ajénsia Tatoli hodi relata kona-ba preparasaun ikus ba komemorasaun loron Idul Adha, ba ne'ebé sei komemora loron, ami mós la haluha hato'o ami-nia Obrigadu. parabéns ba komunidade musulmanu hotu ne'ebé aban sei komemora loron importante ne'e. Maluk sira, ida-ne'e maka programa entrevista eskluziva ho Vise-Prezidente Konsellu Islámiku Timor-Leste, Haji Abdullah Inácio António Soares, ho nia tópiku maka importánsia husi komemorasaun loron Idul Adha ba promove fraternidade umana iha Timor-Leste. Ekipa Tatoli mós la haluha hato'o parabéns ba komunidade musulmanu tomak iha Timor-Leste ne'ebé aban sei komemora loron importante ne'e, loron sakrifísiu. Ho komemorasaun sira-ne'e sei hametin liután ita-boot sira-nia fiar, sei hametin pás no estabilidade iha Timor-Leste, nune'e ita hotu-hotu hanesan sidadaun bele kontribui ba Estadu no governu hodi aselera prosesu dezenvolvimentu nasaun nian iha futuru. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.